Npe hu li cas? Xeem dab tsi? Xeem Hmoob Yaj los? Kuv tau muaj tus hlub ne. Muaj yam, ces muaj ces nyaj tsis kam npawb no neeg li os. Txhob rawm maj li rau koj thiab kuv. Hais tus npawb rau no seb. Hais dua ib tug ntxiv seb. 0943661212. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo os. Npe hu li cas os? Hu Es los? Xeem dab tsi ne? Xeem Moo Thoj yog? Zoo nkauj heev, paub tias muaj tus hlub tab sis lam nug puas tau muaj ne. Muaj yog, muaj lawm yog li ntawd nyaj yuav tsis kam qhia npawb rau no yog? Tsis qhia tsis ua cas mas. Li ntawd ua tsaug ntau na. Nyob zoo os noob. Npe hu li cas? Tsab yog? Xeem dab tsi? Xeem Tsab los? Puas tau muaj tus hlub os? Tseem tsis tau yog? Tsis tau muaj puas kam hais tus npawb thiab qhia tus Facebook rau no muaj neeg xoom cai lawv ho paub online tuaj tham os. Tus Facebook. Tsab yog? Yog li ntawd leej twg txaus siab no online tuaj no puas kam tham thiab? Li ntawd ua tsaug ntau na. Lub ceg luag nraug twb laus tag mus, ntshe koj lam hais lo lus tias hlub, tiam sis ntshe hauv koj siab puas tsuj.